Nung nini chini kocharo kebeng mung phai phano chung kebeng na tarudi hamjskma bwsw kotor chwngle phunuknai thuinani nangkhe chung thuyui phunuknai wan sugui de nungnai chwngle tamongnai kebeng ma chini ari bahai chung katinai hamjskma kaisa muani kobor kirinani sia lachinani sia jesuk phano ungthung abono wansukya amano sayawi angle thangui mano kisa phano nono nukya khe angle thangui maya hamjskma kaisa muani kobor kirinani sia lachinani sia jesuk phano ungthung abono wansukya Nung nini muito narwk kebengna tarudi hamjskma bwsw kotor chwngle phunuknai thuinani nangkhe bwsw chwngle